Tere tulemast siis jälle Saivalt Community veebinarile. Et täna on meil siis dubleerimise veebinar ja koos teiega olen jälle siis mina, Heli Tennosaar. Et mina olen Saivalt Community aktiivne partner ja olen siis Saivalt Communitys olnud juba aastast 2016. Ja ma olen ka siis investor siin selles firmas. Et minu jaoks on see hästi, hästi põnev firma, sest tõepoolest tegu on siis teise tasandi transpordiga, kes veel ei ole kursis, siis soovitan minna kindlasti uurima oma kabinettidesse, kõigepealt registreerida kabinetti ja siis vaadata seda informatsiooni, sest see transport on siis üks selline täiesti uue ajastu teema. Ja ta on väga innovaatiline ning mis mulle kõige rohkem meeldib, et on ökoloogiliselt puhas. Nii et kindlasti soovitan teil kõigil sellest firmast siis osa saada. Aga mina täna räägin rohkem sellist partnerluse poolt, et tehnoloogia tutvustamise webinarid on meil ka alati olemas. Kuus on neid lausa kaks korda ja neid juhib siis Mihkel Liivakant ja järgmine on siis 24. augustil kell 7. Et meie webinarid toimuvadki õhtuti kell 7, nii et tasub nendest siis osa võtta ja kuulata. Nii tehnoloogiat, uusi uudiseid, kui siis vaadata ka partnerluse poolt. Et mina jah, olen täna siin siis rääkimas seda partnerluse poolt ja miks ma seda teile nii väga jagada tahan. Siin on selline väga mõnus võimalus saada siis endale ehitada endale võrgustik inimestest ja saada siis endale lisaboonuseid sissetulekut. Et Saivalt Community on siis selline firma, mis töötab crowdfundingu peal ehk rahvarahastuse peal ja kõikidele inimestele on antud siis võimalus sellest firmast osa saada nii investorina kui ka siin on siis partnerluse pool. Ehk siis kui te jagate edasi informatsiooni, siis firma maksab teile selle eest tasu, ehk siis me saame boonuseid. Ja see on võib-olla praegu sellises hetkefaasis, kus firma arendus on jõudnud nii kaugele, et me oleme küll lõpusirgel, aga meil veel dividende pole välja makstud, siis väga hea võimalus on saada sissetulekud boonustena. Nii et jagades informatsiooni selle firma kohta, saate siis endale töötasu tekitada. Ja ma räägin sellest siis kohe lähemalt ka nende sammude läbi, mis meile siis edu saavad tuua. Et kirjeldan nad siin kenasti kõik lahti ka. Et selliseid samme on meil siis vähemasti 7. Neid samme võib alati ka rohkem siia kirja panna, aga 7 on sellised, millest ma täna räägin ja mis võib-olla on siis hästi-hästi olulised just alustamisel informatsiooni jagamisega. Et täna on meil läbivaatamisel siis eesmärkide määratlemine. Vaatame, kuidas me teeme inimestest endale nimekirja, kuidas me aega planeerime, kuidas me esitlust teeme ja räägime ka kindlasti vastuväidetest, sest need kipuvad olema sellised komistuskivid. Ehk siis closingu tehnikat puudutan ka korra ja seal kohe järgi räägin siis vastuväidetest. Aga hakkame siis pihta, et päris esimene asi, millele ma võib-olla tähelepanu tahaksin juhtida üleüldse, kui me hakkame informatsiooni jagama, siis me võiksime endasse suhtuda nagu firma visiitkaarti ja hoolitseda enda laitmatu välimuse eest. Et pöörake siis tähelepanu, kui te lähete kohtumisele, et te oleksite kenasti korrektselt riides, et teie keha välimus ja kõik oleks tasakaalus. Ja et kindlasti oleks puhas kõik. Et minu jaoks on hästi-hästi oluline ka see, et kui inimene kasutab parfüümi, siis ta võiks olla pigem tagasihoidlik, kui siis üle külluslik. Et ma olen päris mitmel kohtumisel ka ise olnud, kus see parfüüm pole mulle väga meelepärane olnud, mida mu vestluspartner kasutab ja see ei ole päris tore teinekord siis sellel
sellel , ühesõnaga sellel koosviibimisel olla . nii et mina soovitan pigem siis olla selline tagasihoidlikum oma parfüümiga ja võib-olla hoopis kasutada eeterlikku õli . apelsiniõli on väga hea , mida kasutada ja see tõepoolest mõjub inimestele pigem meeldivalt kui ja tagasisidena on tulnud ka seda , et kõikidele inimestele see siiamaani on meeldinud ka . riietuse poole pealt nüüd soovitan siis naistel panna selga kena kampsun või kena kostüüm . ka kleit sobib väga hästi , selline tagasihoidlikum ühes toonis . ja mehed võivad siis kanda kas teksapükse ja pintsakut või mingit muud sellist viigipüksi ja pintsakut . et lips ei ole just kohustuslik , aga pintsak võiks olla ja särk võiks olla ka siis ühte värvi , ühetooniline . et see mõjub niimoodi nagu mitte väga kirjult , vaid selliselt ütleme soliidselt . ja hoolitsege ka oma hingeõhu eest , enne kui te kusagile vestlusele lähete . Kindlasti sööge midagi kergelt või siis värskendage oma hingeõhku ja vaadake , et teil ka siis maniküür oleks laitmatu . et vot sellised päris esimesed soovitused üldse , kui hakkate informatsiooni jagama , et siis enda välimus on justkui tõepoolest see , mida esimesena vaadatakse inimese poolt . ja kui teil on kõik suurepärane ja väga ilus ja soliidne , siis inimesed hakkavad teid läbi selle rohkem usaldama ka , et te nii korrektne olete ning ühtlasi ka siis seda kaupa või toodet , mida te pakute , ehk siis firmat , kus te töötate . nüüd järgmine samm , millest ma rääkida tahan , on eesmärkide määratlemine . kui te olete nõuks võtnud siis informatsiooni jagama hakata , Skyvolt Community informatsiooni , mille kohta mina ütlen alati , et see on suurepärane info , mida jagada üleüldse inimestele , sest tänapäeval tõepoolest maapinda jääb järjest vähemaks ja vaja on kolida transpordiga ära teisele tasandile . ja mida siis Skyvolt Community ka pakub , ongi võimalust sõita siis selliste trammidega , nagu mul siin selja taga pildi peal näha on ja ka kiirrongidega teisel tasandil . Nad sõidavad siis päris kiiresti , et need trammid 150 kilomeetrit tunnis ja kiirrong suisa kuni 500 kilomeetrit tunnis . et see on meie tuleviku transport , võiks öelda selle kohta ja projektid on juba ettevalmistamisel , nii et see tulevik on siis käegakatsutav ja üsna-üsna varsti saame me siis näha ka seda tänavapildis sõitmas . et praegu on meil olemas tõepoolest sellised esitlusnäidispargid nii Araabia Ühendemiraatides kui ka Valgevenes ja seal on siis see transport juba niimoodi sertifitseeritud , et inimesed on sinna sõitma kutsutud ja ka mina olen selle transpordiga siis sõita saanud . aga selleks , et üldse seda informatsiooni jagama hakata , kui teile ka nüüd see meeldib , siis tuleks paika panna kõigepealt eesmärgid . et millised on teie eesmärgid , millised on soovid , millised on taotlused iseenda jaoks , teistele seoses selle informatsiooni jagamisega . ja sellega seoses siis mina soovitan kasutada sellist süsteemi , mis on smart süsteem . see jääb hästi meelde . et smart tähendab inglise keelest tark või siis nutikas . ja selle süsteemi järgi on võimalik siis meil ka need tegevused sellisesse sõnasse kokku võtta . ja kui me hakkame siis ükshaaval vaatama , siis S täht võiks siis tähendada selget , kui eesti keelde viia , et inglise keeles on ta specific ehk siis konkreetselt määratletud , aga eesti keeles selge oleks siis hea sõna siia . mis see siis tähendab ? tähendab , et te mõtlete enda jaoks läbi , milline on teie eesmärk , millal te võtate nõuks informatsiooni jagama hakata , kus ja kuidas te seda informatsiooni jagate , kellega te seda koostööd siis teete , kellega koos te seda informatsiooni jagate . võib-olla kõige tähtsam küsimus on , et miks te seda informatsiooni jagate , miks teie jaoks on Skyvolt Community informatsioon oluline ja kindlasti ka see , et mis saab siis pärast , kui te olete seda infot juba jaganud , et milliseid tegevusi teil siis oleks vaja teha .
et selline plaan võiks siis paigas olla, et selge ja konkreetne, mis moodi, kellega, kus ja kuidas. Järgmine täht, ehk siis M-täht näitab meile ära selles eesmärkide plaanis mõõdetavuse. Ehk siis eesmärgid peaksid olema meil ka mõõdetavad. Nii et me peaksime paika panema, milliseid eesmärke me soovime saavutada ja mis ajal meil see tehtud võiks olla. Ehk siia tuleb siis see ajafaktor ka juurde. Et Skyvolt Communities on väga toredasti meil eestikeelsed kabinetid olemas. Ehk siis meie nii-öelda back office on täiesti eestikeelne. Ja ma soovitan endale selle kabineti registreerida, sest see on täiesti tasuta. Soovitage oma inimestele ka seda. Ja seal kabinetides on olemas siis informatsioon ka partnerluse kohta. Ja ka sellega ma soovitan väga-väga tutvuda, sellepärast, et seal on karjääriredel välja toodud, seal on boonusplaan välja toodud ja üldse on kabinetis meil väga palju informatsiooni, nii uudiseid kronoloogilises järjekorras kui ka siis kõike muud, mis meil toimumas on. Nii et selle kabinetiga ühendus võiks igal inimesel olla ja selle eest keegi tõepoolest tasu ei küsi. Ja ka seal kabinetis on siis meil karjääriplaan ja selle karjääriplaani esimene samm, ehk esimene aste on siis kohe selline, kus oleks vaja tekitada endale siis kolm inimest ja selle staatuse nimi on liider. Ehk siis liidri staatus ütleb meile, et meil võiks olla kolm partnerit, kes on teinud investeeringu $200 ulatuses. Ja teil endal on vaja siis ka sama suur investeering vähemasti teha. Et siis te saavutate liidri staatuse. Vot see võikski siis olla päris esimene samm, mõõdetav samm, mida te saate siis siin selles plaanis ellu viia. Järgmine täht ehk A-täht on aktuaalne. Siin on ta ka saavutatava nagu selles mõttes mõistes. Ja see tähendab siis seda, et meie eesmärgid peaksid meie jaoks olema aktuaalsed ja meie jaoks olema saavutatavad. Et me ei tohiks panna endale siis ülemõistuse eesmärk punkt üks ja meil peaks olema valmisolek neid eesmärke ka siis ellu viia. Et kõik peaks olema läbi mõeldud selle tähe põhiselt siis. R-täht ütlebki siis, et see võiks olla reaalselt saavutatav, mis tähendab siis seda, et me võiksime panna need eesmärgid selliste sammudena kirja ajalises faktoris, millel oleks nagu mõistlik ajafaktor juures, et me ei paneks üle mõistuse eesmärke. Ja mis ma sellega nagu öelda tahan on see, et kuna siin karjääriredelil kõige viimane staatus on siis Sky Expert, siis et selleks, et sinna jõuda, kulub päris palju inimesi ja partnereid ja aega ja tarkusi, et mina olen praegu üks aasta enne seda top ekspert ja võin omast käest öelda, et tõepoolest päris palju informatsiooni jagamist on selle jaoks tehtud, et see karjääriredeli pulk siis saavutada. Nii et kui te tahaksite panna endale eesmärgiks, et nädala pärast olete te Sky Expert, siis see ei ole reaalselt saavutatav. Et ma soovitan siis panna nädalaga on võimalik liidristaatus küll ära teha, nii et võite väga vabalt panna siis nädala pärast endale staatuseks liider ja see on täiesti saavutatav. Ja viimane samm, mis on siis ajaliin, ehk siis täpsustatud ajakava. Time on selle tähe taga siis inglise keeles. Ja siin peaks olema siis paika pandud kõik need plaanid ajalisse järjestusse. Et üleüldse soovitan ma teil hakata aega planeerima ja ajaplaneerimine on väga-väga oluline samm, et vaatamegi seda nagu lähemalt, kuna see kõik, mis me teeme, nõuab ju aega
ja nõuab siis ka planeerimist. Ja mina soovitan tehagi omale selline ajaline plaan eesmärkidest, mis oleks siis igaks päevaks paika pandud ja suuremas plaanis siis nädalaks kuni isegi viieks või 10 aastaks. Sest kui me anname ise endale teada, mida me ootame võib-olla 1 aasta pärast ja 5 aasta pärast, siis meil on see energeetiline pool ka olemas, alateadvus, mis töötab meiega koostöös ja alateadvus siis hakkab meile seda informatsiooni nagu toetavana juhtima. Et tasub alati teha ka pikad eesmärgid, et anda ise endale teada, et kuhu me jõuda siis soovime. Ja soovitan selleks kasutada siis väga sellist vahvat mappi, mis on Skyworld Community poolt välja töötatud. Et neid saab siis minu käest, saab Eve ja Raivo Stenmani käest ja saab Mihkel Liivakandi käest. Et küsige julgelt, saan anda need mapid teile ja saate siia hakata oma partneriga tegema siis oma eesmärke kirja panema ja tegema plaane. Ja plaanid on siin selles mapis antud nagu aastaks, tähendab kõigepealt esimeseks kuuks, 3 kuuks ja aastaks. Et väga-väga soovitan seda mappi, sest seal on veel seda informatsiooni, mida saab kasutada. Ja väga palju sellist infot, mis on just partnerile alustamisel vajalik. Näiteks telefonikõnede etikett ja sellised asjad. Aga siia päris alla saate kirjutada veel juurde ka siis plaan 5 aastaks ja plaan 10 aastaks. Nii et te saate siin julgelt seda täiendada seda. Loomulikult te võite ajagraafiku jaoks kasutada ka kalendermärkmiku. Täna on neid eri suuruses võimalik siis võtta, aga minule isiklikult siiski meeldib väga ka selles mapis olev plaan, mis on nii mõnusalt ära jaotatud, et kõik asjad mahuvad ära ühe lehe peale. Ja seda on nii hea ja lihtne ette võtta ja sul on kõik kohe silma all. Et kõik päevad ja kellaajad ja all on siis tegevuste nimekiri, sinna panete siis nende numbrite taha. Näiteks number 1 on helistamine, number 2 on esitlus, number 3 on näiteks korduv järeltöö, no, et mis teile endale sinna numbrite taha meeldib kirjutada oma märksõnad ja siis tabelisse näiteks esmaspäeva peale panete nime kella 9 Mari ja tahab tegevuse 1, ehk siis helistamine Marile. Ja siis te teate, mida te kõike tegema peate, et see on hästi, hästi mõnus plaan. Ja sellist plaani ma soovitan koostama hakata pigem reedel ja mitte pühapäeval, sest et reedeti on nädal juba selja taga ja selline hea tunne, et kohe-kohe algavad vabad päevad, siis tasubki need järgmise nädala plaanid ka paika panna, et siis on veel värskelt meeles, mis sellel nädalal tegemata jäi või mida peaks tegema. Et siis tabelisse kirja ja on järgmise nädala plaan juba olemas, saate rahulikult esmaspäeva hommikul selle ette võtta ja ei pea ju pühapäeval hakkama selle peale juba mõtlema, ehk siis nädalat pühapäeval ei ole vaja arustada, öeldakse selle pärast, soovitatakse reedeti. Ja mis mulle veel meeldib just selle pärast, et siin selles tabelis on tõepoolest võimalik kirja panna ka oma nädalavahetuse plaanid, nii et ka laupäev pühapäev on siin sees, nii et saate siia kogu oma nädala kirjutada. Ja loomulikult võib igaüks seda jooksvalt täita, aga reede õhtul vaadake kõik asjad üle, et kas siis kirja sai see, mida te järgmisel nädalal teha soovite. Nüüd kõik meie töö algab pihta siis inimestest ja kõik need inimesed, kes teie ümber on, ongi siis teie edupant või teie eduvõti, nagu siin kirjas on. Ja kuidas me siis saame hakata neid inimesi ise enda jaoks nii öelda edu nimel kaasama. Tuleb teha siis 100 inimese nimekiri ehk 100 list ja see on kontaktide nimekiri siis kõikidest nendest inimestest, keda teie siis
teate ja tunnete või veel ei tea ja ei tunne. Ehk siis esimese ringi kontaktid on kõik need inimesed, kes teile kohe esimesena pähe hüppavad, kõige lähedasemad inimesed, võib-olla sõbrad, tuttavad, pereliikmed, need pange kohe esimesena paperi peale kirja. Teise ringi kontaktid on kõik need, kelle kirja panemiseks tuleb teil siis appi võtta mobiiltelefon või siis e-mailide nimistu ja võib-olla veel mingi märkmik, kus teil võib-olla nimesid kirjas on. Ja kolmanda ringi kontaktid on siis täiesti uued kontaktid. Need inimesed, keda te siis kohtate kas jõusaalis, kinodes või siis lihtsalt mõnel koosviibimisel kontserdil saate kokku, siis ärge kartke inimeste kontakte küsida, kui te jutu peale saate, sest iial ei tea, millal teil võib selle inimesega väga hea koostöö tekkida. Ja võib-olla see uus inimene osutub siis teie väga suurepäraseks partneriks. Nii et kindlasti küsige kontakte. Ja see 100 nimekiri ei pea olema siis koosnema 100 inimesest, vaid et seal võib olla ka mitu sada inimest. Et olen ise oma silmaga näinud 500 inimeste nimekirja, inimese nimekirja ja võin öelda, et minu nimekiri on ka suurem kui 100. Nii et julgelt pange kõik kirja ja see nimekiri võiks olla selline, et on ruumi sinna kogu aeg nagu juurde ka veel kirjutada. Nüüd, kui meil on nimekiri olemas, et siis millised sammud meil oleks vaja teha selleks, et kõik hakkaks toimima, töötama ja arenema. Et esimene samm oleks siis see, et te kutsute inimesed kuulama kas webinari või kutsute inimesed teiega üks-üks kohtumisele ja teete esitluse. Teine samm oleks siis see, et te osalete kindlasti ise webinaril ja see inimene osaleb ka webinaril. Et mina soovitan näiteks pool tundi või tund aega enne seda, kui webinar toimub, inimestega uuesti ühendust võtta, kas neile helistada ja meelde tuletada, sest et tänapäeva kiires elutempos inimestel kipuvad asjad meelest ära minema. Nii nagu mul endalgi teine kord lähevad asjad meelest ära. Ja tuletada siis meelde üks tunnikene enne või pool tundi ennem. Ja kui te näete, et ta ei ole veel tulnud sinna sellele webinarile, siis võite veel vahetult enne mõne sõnumi ka saata, et webinar algab või midagi sellist. Et ootan sind webinarile näiteks või midagi sellist lõbusat, toredat, sellist, noh, ütleme, sütitavat. Kolmas samm, kui kas esitlus on siis tehtud või webinar on tehtud, on järeltöö. See tähendab seda, et kui te lubasite inimesele mingisugust infot või materjali saata, siis kindlasti tehke seda kohe, et ärge jätke väga pikka pausi ja kindlasti uurige inimese käest, sest tema on teie potentsiaalne uus partner, mis talle meeldis, mida ta veel tahaks teada, ja kas talle selle informatsioon on siis piisavalt hea, nii et ta soovib tulla partneriks või siis hakata investoriks. Et selline toredate küsimuste küsimine on alati tere tulnud. Et see näitab teie huvi ka inimese vastu välja. Ja viimane samm ongi siis, kui inimene ütleb, et talle see informatsioon väga meeldis, et siiamaani enamus inimesi ütlevad mulle, et see on väga äge informatsioon ja neile väga-väga meeldib Skyvolt Community ja et seda transporti on meil väga vaja ja esiteks on ta tõepoolest ökoloogiline ja teiseks on kõik, mis toimub teisel tasandil, on väga innovaatiline ja et siin on päris palju põhjuseid, miks inimesed siin selles firmas osaleda soovivad. Ja mina alati pakungi inimestele siis võimalust tulla meile partneriks, kas siis päris investorina kohe, mida väga paljud inimesed praegu teevad, sest siin veel on natukene alles jäänud neid etappe, aga need lõpevad peagi, nagu meile teada anti. Ja ma soovitan väga sellest osa võtta, sellepärast, et
tõepoolest hiljem enam pole võimalik nii soodsalt neid osakuid saada endale, vaid on võimalik ainult siis börsilt soetada Skyvolt Community osakuid. Ja kaasamine süsteemi on iseenesest hästi lihtne. Ma alati näitan ära, kuidas saab registreerida kabineti endale, avada, mis on täiesti tasuta, keegi selle eest mingisugust raha ei nõua. Ja selles kabinetis on inimesel siis võimalik tutvuda väga palju informatsiooniga. Ehk siis kabinetis on olemas meil ajalises järjestuses kõik, mis Skyvolt Communities on toimunud. Et meil on algsetest aegadest peale kõik sündmused, kõik asjad, kõik uudised seal ja meil on seal äriplaan. Meil on seal kõik, mis toimub praegu selle hetkel. Meil on seal näha kõik investeerimispaketid. Meil on seal partnerluspool, partnerlusprogramm ja seal on ka jälle omakorda näha siis karjääriredel ja äriplaan ja kõik, mis iganes Skyvolt Community puudutab, on siis seal kabinetis kätte saadav. Nii et ma soovitan kõikidel see registreerida see kabinet ja lugeda siis informatsiooni sealt kabinetist alustuseks iseseisvalt ka ja viia ennast võib-olla rohkem kurssi. Aga kindlasti on hea, kui inimene saab iseseisvalt just nende pakettidega tutvuda, et seal iga paketi juures on kirjeldus ja teatavasti mina ka, kui ma alustasin, olin samasugune, et Eesti inimene ongi selline, et tahab vaikselt ise nokitseda, läbi mõelda ja vaadata ja lugeda ja siis otsustada. Nii et andke inimestele see võimalus. Nii, aga nüüd vaatame korraks lähemalt kohtumisele kutsumist. Et meil on mitu varianti selleks, et kohtumisele kutsuda ja üks variant on siis telefoni kõne etikett. Selleks ma soovitan kõikidel inimestel võtta üks selline mõnus väike paberileht ja panna endale kirja stsenaarium. Et telefoni kõnede tegemine on selline paras pähkel olnud, ma arvan, eestlaste jaoks, et isegi need, kes telefonid kõnesid vastu võtavad, kui nad kuulevad, et keegi midagi pakub, siis tekib selline tõre noot natukene selline, tekib sinna hääletooni. Aga kui harjutada seda kõne tegemist, seda telefoni kõne tegemist, siis päris kiiresti on võimalik saada see käppa ja see polegi üldse nii keeruline. Aga alguses küll, ja, et tunne on selline, et ma pigem lükkaks edasi, kui teeks selle telefonikõne. Ma mäletan oma esimest telefonikõne, et mida mina tegin kunagi. Siis ma kogu aeg mõtlesin, et see, kellele ma helistasin, et parem ära võtta vastu, et parem kui ta ei võtaks vastu. Ja kui ta ei võtnudki vastu esimene kord, siis mul oli niimoodi, milline kergendus, et just kui kõne on tehtud, et vastu ta küll ei võtnud, aga vähemalt minul on see linnukene kirjas, et ma olen proovinud helistada. Aga noh, selline teguviis meid edasi iseenesest ei vii, et meil oleks vaja ikkagi inimene kätte saada ja seda informatsiooni jagada. Ja miks seda ma stsenaariumi soovitan teha sellepärast, et see aitab teil oma eesmärki saavutada, aitab keskenduda siis sellele vestlusele, et vestlus ei läheks nagu raamidest välja, aitab meeles pidada, millest te rääkida soovite ja kindlasti ei pea see olema siis selles mõttes ideaalne, et teil võib minna see kõne, telefonikõnega natukene siia või sinna poole, võite ka ilmast rääkida vahepeal, aga siis saate jälle selle stsenaariumit vaadates tulla oma teema juurde tagasi. Ehk siis, enne kui te üleüldse alustate, pange mängima mõni lõpuslugu või mõni nalja tekst või mõni nalja video, sest minu jaoks on see alati olnud selline võib-olla kerge tegevus, aga ma tean, et mulle ka on helistatud pahas tujus ja ma tunnen selle nagu telefonis hääle järgi ära. Ja see pole üldse tore, sest et see ei haara kaasa ja pigem tekitab ka teie partneris või tekitas tookord minus sellist tunnet, et ega ma väga ei olegi huvitatud sellest, mida see inimene pakub.
aga kui te olete positiivses meeleolus ja kõik on nagu väga hästi, siis see kõlab nagu teisele inimesele, teisele poole telefonitoru välja ka ja inspireerib ja vaatab inimene, kui ta kuulab teie häält, et see on midagi toredat, et see inimene on positiivne, et tema poolt pakutud tahaks ma küll kuulda. Kui te seda stsenaariumi loote endale, siis kirjutage alati välja sinna kõik need põhjused, mis teie teine osapool kasu saab. Sellepärast, et inimesed alati teevad midagi selleks, et saada midagi vastu. Et neid mõtteid võib olla siis erinevaid, sest minu partnerite seas on ka väga erinevaid inimesi, kes on tulnud firmasse väga erinevate põhjustega. Et on tuldud sellepärast, et saada dividende hiljem loomulikult, et oleks nii-öelda kolmas pensionipõlve sammas meil olemas. Aga on tuldud ka hoopis sellepärast, et jätta järgi endast ökoloogilist jalajälge. On tuldud sellepärast, et see on puhas transport, et see teeb maailma paremaks. Ja on tuldud ka sellepärast, et see on väga uhke ja uus transport ja midagi üli suurt. Ja uhkusega on võimalik öelda, et mul on Skyway aktsiad ja minul on selle teise tasandi transporti aktsiad olemas. Ehk siis kunagi keegi soetas näiteks Boeingu aktsiad ja täna võib ta seda uhkusega öelda, et ta on sellise lennufirma aktsionär, mis on maailmas number üks, eks ole? Nii, aga siin on veel üks märguanne teile, et kui te siis kirjutate seda stsenaariumi, siis võite te terve pika teksti valmis lausa kirjutada endale, aga siis märgistage ära teemalõigud, sest et siis jääb kohe silma see, millest te nagu rääkida soovite. Nende tervete tekstide juures on üks väike oht, et kui te loete seda paperilt maha, siis te võite muutuda selliseks robotlikuks. Et parem ma soovitan harjutada neid kõiki fraase ja kogu seda teksti, mis te olete valmis kirjutanud, et harjutades saab tõepoolest meistriks ja võimalik on lugeda siis maha ka seda teksti täiesti niimoodi ilmekalt, nii et te ei teki tunnet, et te seda maha loete. Aga seda ainult tõepoolest siis, kui te olete päris hästi harjutanud. Kui te nüüd soovitus veel selline, et kui te nüüd räägite, siis proovige teha seda sellise rahuliku tempoga ja kindlasti hästi selgelt, pigem aeglaselt, et teie vestluspartner saaks aru kõigest sellest, mida te räägite. Ja kui te räägite läbi telefoni, siis pigem proovige naeratada seal vahepeal päris palju, sest et naeratust on kuulda siis teisele poole telefonitoru. Nii et kindlasti soovitan teil olla pigem positiivne seal oma teksti edastades, oma informatsiooni jagades, kui siis selline vuristav ja natuke pabinas olev inimene, eks ole? Üks asi, milleks tasub siis ka valmis olla, on see, et teile võidaks öelda tänane soovi. Võidaks muidugi ka veel jämedamalt vastata, aga vahet ei ole selles mõttes, et ärge võtke seda isiklikult. Mina armastan mõelda siin juures alati, et inimestel puudub informatsioon ju selle kohta, mida ma neile jagada soovin ja nad ei tea, kuivõrd hea asi see tegelikult on. Et sest et nad ei ole ju veel seda informatsiooni kuulnud, ja nad võtavad seda võib-olla, et see on mingisugune imelik asi, millest nad mitte midagi ei tea ja järjekordne võib-olla mingi müügimees on sattunud nende telefoninumbri peale. Et ärge siis jah, vastake väga jämedalt, sest et väga võimalik, et kui see inimene kuuleb kusagilt veel seda informatsiooni ja te veel proovite talle mingil hetkel helistada, sest mina olen seda trikki ka teinud, et ma lasen mingi aja mööda ja helistan uuesti, et siis suhtutakse teisse hoopis teistmoodi, sest inimene on juba kuulnud informatsiooni võib-olla juurde ja siis ta pigem küsib teie käest küsimusi, kuivõrd ei pea teie olema selles seisus, et mine tea, mis nüüd saab.
et võtke ikka pigem selline positiivne noot ja ärge siis vastake samaga, tahan ma sedasi öelda. Et telefonikõnede harjutamine nõuab ka siis teatud oskusi ja teinekord võib olla tõesti nii, et järgmise kõne ajal olete te juba täiesti teiste oskustega ja oskate palju paremini kohe inimesele informatsiooni jagada ja ta võtab teie infot hästi vastu. Aga kui siis tõepoolest ikkagi jäädakse selle juurde, et ei soovita seda informatsiooni, siis ikkagi soovitan teil jääda intelligentseks. Kindlasti võite te öelda inimesele tänusõnad selle eest, et ta pühendas teile aega ja soovida toredat päeva. Sest kunagi ju ei tea, millal te siis pihta saite selle inimesele, kas see oli tema jaoks nagu õige hetk. Võibolla ta tegeles millegi muuga ja oli väga süvenenud ja võttis küll telefoni vastu, aga tegelikult oli ta natuke pahur sellepärast, et te helistasite valel ajal. Nii et alati tasub mõelda enda jaoks välja positiivne stsenaarium, et inimesel kas puudus piisavalt informatsiooni ja ta veel ei olnud valmis teiega suhtlema või oli tal parasjagu käsil midagi sellist, mida teie segasite ja järgmine kord on ta valmis teiega suhtlema. Ja intelligentne inimene on alati 10 korda teretulnum kui see, kes vastab samaga. Nii et ikkagi soovitan teil jääda selliseks sõbralikuks, sest siin on veel üks võibolla väike selline nüans. Me ei tea ju kunagi, kuna me jälle seda inimest võime oma elus kohata. Ja mõelge kui tore, kui te saate kokku ja te räägite, et te olete Skyvelt Communities top ekspert näiteks ja see inimene ütleb, et jaa, et ma olen sellest firmast kuulnud ja teie vist olitegi see, kes helistas, et ma väga vabandan teie ees, et ma tollel hetkel ei saanud teiega rääkida ja olin teie vastu väga, väga jämeda koeline, aga et nüüd ma olen valmis teid ära kuulama ja ma olen sellest firmast nii palju juba kuulnud, et võibolla me saame siiski oma koostööd alustada uuelt lehelt. Et võibolla selline stsenaarium oleks mõistlik teil ise enda jaoks nagu mõelda siis. Aga jah, harjutada tuleks ikkagi, et harjutamine teeb meistriks ja telefonikõnede harjutamine kindlasti tuleb kasuks. Harjutada on kõige parem koos kas sõbra või pereliikmega läbi mängida sellist helistamise stsenaariumi. Miks see hea on, on just sellepärast, et sõber saab teile igasuguseid vigureid teha, saab teile mängida toredat klienti ja mitte toredat klienti ja ajada teid oma küsimustega segadusse ja siis te saate vaadata, kuivõrd osav te juba olete, et saate siis näha, kas oskate ennast nii-öelda maksma panna ja oskate igas olukorras leida vastuse selle inimese küsimusele. Ja pereliikmetega on see ka, et te võite teinekord ka nalja nendega teha samamoodi vastu sellist nalja, mida võibolla kliendiga ei tee. Aga harjutamise jaoks on alati siis väga mõnus, kui saab kellegagi koos seda teha. Kui aga juhtub nüüd niimoodi, et meil ei ole kedagi, kellega harjutada, siis tänapäeva tehnika on nii suurepärane. Meil on mobiiltelefonid, mis lindistavad ja salvestavad. Ja meil on veel igasuguseid toredaid aparaate, millega saab siis videosid teha. Et soovitan siis ise enda nii-öelda kas esitlus või telefonikõne videosse võtta ja vaadata, mis moodi te siis seal video peal välja näete. Mina ka, kui ma nägin esimene kord ennast videost, siis mulle tundusid nii mõnedki asjad väga kummalised ja mida ma avastasin oli siis see, et ma kordan teatud sõnu, ehk siis mul on parasiit sõnad ja mul olid ka parasiit liigutused. Et siis te näete jah ise enda kõik need nüansid ära
ja saate hakata neile tähelepanu pöörama ja saate neid parasiitsõnu ka siis vähendama hakata, kui te teadlikult teda jälgite, et mida te siis parasjagu räägite. Ja ikka veel kord toonitan, et halvim, mis saab juhtuda, on, et teile öeldakse ei, aga neid eid ei pruugi jääda eideks, et need võivad eid olla sellel hetkel, et suhtuge sellesse nii, et need võivad muutuda siis jaadeks mingil hetkel. Nüüd, kui te telefonikõnet teete, siis kindlasti andke aega oma potentsiaalsele partnerile ka sõna sekka öelda, et ärge siis ainult ise vuristage, vaid kuulake oma vestluskaaslast ka, sest siis te saate selle põhiselt, mida tema räägib, esitada talle ka õigeid küsimusi. Ja rääkige siis alati energilise tooniga, sest et see, mis teie häälest välja kõlab, on siis kas kaasakiskuv või siis pole kaasakiskuv. Nii et esimene asi, mida te peaksite inimeses tekitama, on siis uudis himu selle toote vastu, mida te talle pakute. Et kokkuvõtvalt võiksin ma siis kõik selle, mis ma rääkisin telefonikõnede kohta, kokku võtta niimoodi. Valige välja enda jaoks õige inimene, ehk siis võtke oma kontaktide nimekiri ja vaadake, kes teile tundub kõige toredam ja sümpaatsem, et te teate, et see inimene alati kuulab teid ära. Valige selline inimene. Siis kindlasti küsige, kas on hetk aega rääkida. Kui on nüüd võõras inimene, siis tutvustage ennast. Tehke selline väike nali või mingi asi ja siis rääkige, millega te tegelete, kes te olete, kus kohas te informatsiooni saite näiteks. Ja kindlasti tooge välja kõne eesmärk, millega seoses te helistate. Ärge esimesel korral väga pikalt hakake selgitama, vaid rääkige siis inimesele, et te soovite talle jagada informatsiooni ja kutsuda ta kas siis webinarile või siis soovite temaga kohtuda ja et kas ta leiab teie jaoks 10-15 minutit lühiesitluse tegemise jaoks, et siis te saate lähemalt juba näidata ja rääkida, millega tegu on. Aga mainige kindlasti ära, et teil on pakkuda talle midagi erilist. Küsige alati siis arvamust, kui te olete saanud mõne sõna öelda, mis see on ja jätke kindlasti õhkond, et inimene võib teile ei öelda. Et kas siis sellele, et ta ei taha tulla esitlusele või siis sellele, et ta ei taha ka sellest informatsioonist midagi kuulda. Et loomulikult proovige inimesega saada kokkuleppe, et te saate temaga kokku või siis vähemalt kõne lõppedes leppige kokku järgmine helistamise võimalus, et oleks selline asi nagu kirjas, et te saate talle veel kord helistada, et võib juhtuda, et tal sellel hetkel pole aega ja siis saate talle helistada järgmine kord ja rääkida oma teema lahti. Nüüd rääkides closingu tehnikatest, et kui te olete juba inimesele lahti seletanud kõik need tehnoloogia asjad ja rääkinud lahti informatsiooniga partnerluse kohta, näidanud kabinetist kõiki investeerimise võimalusi ja näidanud ka partnerluse ehk äripoolt nii öelda ja inimesele see meeldib, siis küsige kindlasti need küsimused, mida ma teile siin praegu välja pakun, et kuidas teile meie projekt meeldib, et mis teile seal kõige enam meeldis või tähelepanu tõmbas. Et inimene pööraks oma tähelepanu siis sellele, mis teda nagu kõige enam huvitas. Ja andke talle võimalus hinnata seda kõike 10-punkti skaalal, et kui palju talle siis, et kui oleks võimalik panna punktid, et mitu punkti siis Skyway informatsioon väärt on, et tema silmis, et kus tema sellel skaalal asuks. Et see annab teile väga hea ülevaate, kui palju inimene huvitatud on, annab teile võimaluse veel
juurde informatsiooni rääkida, huvi veel ärgitada, huvi veel juurde tekitada ja annab teile teada ka, et kas inimene on juba valmis järgmisteks sammudeks või veel mitte. Nüüd see, mis puudutab partnerluse poolt, kuna siin on boonused, siis Skyvolt Community on väga helde firma. Ta maksab oma partneritele ja oma informatsiooni jagajatele siis esimese liini pealt suisa 15% boonuseid, siis selle põhiselt te võite küsida oma potentsiaalse äripartneri käest, kui palju raha te soovite kuus teenida. Ja püüdke siis jääda sellise mõistuse piiridesse, et esialgu oleks see siis, ütleme ikkagi seal mitte 100 000, vaid jääks siis sinna 1000-2000 piiridesse. Kindlasti uurige siis oma partneri, uue tulevase partneri käest, kui palju aega ta on nõus panustama. Sest kui ta on nõus panustama näiteks 10 minutit, siis tõenäoliselt tal sellist sissetulekut saada võimalik ei ole. Et sinna tööd tuleb teha ikkagi ja panustada tuleb sinna firmasse, et sest see on töö nagu iga teinegi. Ja informatsiooni jagamine võtab ju aega, eks ole? Küsige tema käest, oma potentsiaalse partneri käest, võib-olla natuke ka provotseerivaid küsimusi ja näidake selle läbi, et te olete nõus kõike seda koos temaga tegema. Et küsige ta käest, et kui palju aega te nõus olete panustama, kui te teete seda koos minuga. Vaadake, mis ta siis vastab. Siis ta võib-olla tunneb, et ahaa, mul on tugi olemas, mul on võimalus, et keegi mind toetab, aitab. Ja ta ütleb juba, et ta on nõus panustama näiteks iga päev, tund või kaks, mis oleks väga ideaalne. Ja siis küsige lõpus, et saada inimene mõtlema, et ta on nõus rohkem aega panustama. Et kui mina olen nõus panustama nädalas 10 tundi, et sina saaksid sellise sissetuleku, et kas siis ka sina oled nõus tegema selle 10 tundi nädalas näiteks pool aastat järjest. Et vaadake, mis ta siis vastab. Kui ta on sellega nõus, siis on loota siit tõepoolest, et sa saad väga hea partneri endale ja te saate koostööd alustada. Võite nii öelda käed lüüa. Küsimused võivad siis olla veel ka sellised, et kuidas me siis koostööd alustame, et kas me teeme teile kohe isikliku veebikabinetti ära ja ma aitan teil ka partnerlusleppe lepingu teha. Et siin partnerlusleppe leping tuleb teha, kui me tahame informatsiooni jagada ja tahame siis boonuseid endale saada. Ja boonustega on niimoodi, et boonuseid saab siis kasutada väga efektiivselt enda investeerimispakettide eest maksmisel, kui ka saab neid siis kanda välja päris panga kontole omale ja kasutada siis ükskõik mille jaoks. Nüüd, kui meil on tegu järelmaksupaketi kokkulepetega, siis jälle selliste positiivsete tulemuste saamiseks võite küsida selliseid küsimusi, kus oleks kaks valikut, aga mõlemad on siis nii-öelda jaatavad. Näiteks, kas me lepime kokku järelmaksupaketis või ühekordses investeeringus, kuna Skyvolt Community pakub väga suurepärast võimalust võtta investeerimispakett järelmaksu peale ilma intressita. Siis väga paljud inimesed valivad selle makse võimaluse, et saada suuremat, ütleme, paketti endale võtta. Nii et populaarsemad paketid ongi siin $100 kuus ja $200 kuus. Aga meil on ka võimalus panna kõige väiksem pakett, mis on $25 kuus. Ja kui siis inimene on nõus tulema nii partneriks kui investoriks, siis jälle võib küsida, et kas me valime enne välja paketti, või aitan teil kohe partnerlusleppe ära teha, et näha siis seda karjääriredelit ka. Nüüd vastuväited on sellised tõsised komistuskivid, kui inimesed hakkavad ütlema selleks, et võib-olla mitte rohkem informatsiooni kuuldagi, ilma, et nad teavad, millest heast nad ilma jäävad,
kui te pakute, et ma pakun teile võimalust osaleda sellises firmas nagu Skyworld Community ja saada osa teise tasandi transporti aktsiatest, siis sõna aktsia tekitab inimestes sellise tunde, et nad vastavad teile, et see on minu jaoks liiga kallis. Sest siia maani on kõik aktsiad olnud üsna kallid ja krõbedate hindadega. Siis mina saan siin öelda, et tänapäeva maailmas on meil kõik asjad väga kallid. Kui on sõber või tuttav, siis saab ka nalja visata, et kallis on see, kes käed ümber kaela paneb. Aga jääme siis praegu sellise teema juurde, kui öeldakse, et see on liiga kallis ja on võõram inimene. Et siis võite öelda, et jaa, et kõik asjad täna kallinevad, et ükski asja ei lähe meil siin odavamaks, et näed, et bensiingi on väga kalliks juba meil läinud. Aga ma saan näidata teile võimalust ka, kuidas te saate teha endale sellise lisa sissetuleku, et te saate omale investeeringut lubada. Ja siis näitate äragi selle partnerluse poole, kus on võimalik saada siis boonuseid läbi informatsiooni jagamise. Kui inimene jälle ütleb, et mul pole nii palju raha, et investeerida, siis on täpselt samamoodi. Näitate talle esialgu siis võib-olla oma kabinetis, kuidas karjääriredel välja näeb ja kuidas informatsiooni jagamise peale makstakse boonuseid. Ja mis on veel Skyworld Communities super luks asi, et väga paljudes sellistes ettevõtetes, mis töötavad läbi suhteturunduse, peab olema ise juba enne mingisugused paketid soetanud või midagi teinud, et saada tulu. Siis Skyworld Communities on see täitsa suisa vastupidine, et kui teie jagate informatsiooni, siis teil ei pea olema endal veel sissemaks tehtud, kui juba teile laekuvad boonused, sest et see on ka õiglane, kuna töö on juba tehtud. Nii et väga super firma jälle ütlen au ja kiituse selle kohta, et nad niimoodi teevad ja juba ette ja annavad sulle tehtud töö eest boonused kätte, nii et sa ei pea olema ise investeeringud teinud. Kui nüüd inimene soovib arutada oma abikaasaga seda, või kolleegiga, siis kindlasti pakkuge talle see võimalus, öelge, et loomulikult annan ma teie abikaasale ka võimaluse informatsiooni kuulda ja teada saada, mida kõike head siin firmas on võimalik saada, hiljem dividendidena ja kohe juba boonustena, et paneme uue aja ja saame kokku ja ma räägin ja näitan teie abikaasale või kolleegile samad asjad. Näitan kõik ära, mida kõike siin head on. Nii et antke alati võimalus, aga pange kindlasti paika kuupäev ja kellaaeg, millal teil uus kohtumine siis toimub. Nüüd need, kes ütlevad, et see on püramiidskeem, nendega on eriti tore, sellepärast, et minule see teema väga meeldib, kuna ma olen seda püramiidskeemi asja ristipõiki ise ka uurinud enda huvi oli seal juures hästi suur, siis kui keegi mulle niimoodi ütleb, siis ma alati küsin, et kas te võiksite mulle lahti seletada, mida teie jaoks püramiidskeem tähendab. Ja siis inimene ütleb, et mida ta sellest arvab ja väga tihti tuleb sealt selline info, et no see on see, kus ühed panevad raha sisse ja teised võtavad välja ja siis viimased jäävad ilma nii öelda. Ja tõepoolest püramiidskeem on selline firma mudel, kus tooteid ja teenuseid pole, raha pannakse sisse ja võetakse välja ja seal ei ole tegu siis mitte millegi loomisega. Ja siin on hästi võimalik ära näidata, et Skyworld Community ei ole siis püramiidskeem, kuna meil on reaalselt olemas tooted juba, mis on sertifitseeritud. Meil on Ökotehnopark Valgevenes, ma näitan alati siis videod ära. Meil on innovatsioonikeskus Araabia Ühendemiraatides, Sarjas. Jälle näitan videod ära, kuna ma olen ise seal ka käinud, siis on mul natukene võib-olla lihtsam, aga meil on videoisid väga palju ja YouTube'is näha ja saada, nii et saate neid näidata. Ja meil on pakutavad teenused, mis on reisijate vedu ja ka kaubavedu tulevikus. Nii et kõik, mis kummutab püramiidskeemi, on meil täiesti olemas. Ja niimoodi saate teie ka vastata ja selle ümber lükata, et siin ei ole tegu püramiidskeemiga. Nüüd, kui te hakkate esitlusi tegema,
siis jälle soovitan teha teil kondikava, sellise esitluse ette valmistada, sellise lühikese esitluse. Mina kasutan selleks Skyvolt Community brošüüre ja väga-väga soovitan teile ka. Seal on täpselt samasugused ilusad pildid, nii nagu on mul selja taga siin kohe plakati peal, on ka selles brošüüris ja väga lihtne on sellega teha ja sellega saab teha siis seda lühiesitlust ehk 15 minutit ja teil on kõik kenasti juba ära räägitud. Või siis saate teha pika esitluse, mida ma soovitan teha slaididega. Jälle Skyvolt Community kabinetis on kõik slaidid olemas, ilusad pildid, jutu saate ise juurde panna. Slaide on olemas ka täiesti eestikeelse tõlkega, nii et kõik tööks vajalik materjal on meil firma poolt valmis tehtud, mis on väga suur asi, et meil on olemas tööriistad, millega töötada. Ja esitlusi võiksite siis esimesi teha niimoodi, et teete 5 esitlust koos oma mentoriga, ehk siis oma nii-öelda selle kutsujaga, kes teid siia sellesse firmasse kutsus. Ja see võiks välja näha nii, et 2 esimest esitlust teeb mentor, teie teete märkmeid, vaatate, kuulate, siis 3. Esitluse teete pool ja pool, võtate need osad, mis teile juba tunduvad, et sellest ma võiksin juba rääkida, et mul tuleb välja küll. Ja 2 viimast esitlust teete siis täiesti iseseisvalt, mentor istub teil juures, vaatab, kuulab ja annab siis konstruktiivset, positiivset tagasisidet teile pärast. Et mentoritele panengi südamele, et kindlasti siis juhtige tähelepanu, mis läks väga hästi ja juhtige tähelepanu ka sellele, mida saab paremini teha, aga sellises positiivses võtmes. Nii et need esitlused jah, võiksid siis olla nii 15 minutit kui 45 minutit, aga mängige need esialgu läbi koos oma mentoriga siis. Ja siin on veel üks pluss, kui te lähete koos mentoriga ja te ise ütlete, et ma olen selles äris uus, siis te saate alati öelda, et see mentor teil on olnud siin juba pikka aega ja teab sellest firmast väga palju ja tema on siis just kui nagu autoriteet. Et te saate nagu natukene seda kasutada seda oma mentori abi siis. Kindlasti on soovitus kliendile ära näidata, miks meie projekt on siis arukas ja oluline, et tuua välja siin see ökoloogiline samm, siis see, et ta on mõlemale osapoolele majanduslikult kasulik, et siin on siis tegu teise tasandi transportiga, mis on puhas ja et siin on meil ütleme, sisse logimisel on meil mitmekordne tuvastussüsteem, sest tegu on siiski lõpuks aktsiatega, et meil tuleb ennast verifitseerida, et see on väga usaldusväärne, et ka pangad toetavad tänu sellele meid ja saab teha siis sissemakseid läbi pankade, et kõik sellised pooled näidake ära, sest et inimesel on vaja seda turvatunnet, et ta saaks aru, et firma on usaldusväärne. Siis näidake ära, kuidas saab ilusasti investeeringud teha, ka see, et esimene kord tõepoolest uuritakse ja kontrollitakse, et te olete päriselt eksisteeriv inimene ja et panka, et teil on pangas ka konto ja panka nõuab teil nii-öelda sellist enese tuvastamist. Kindlasti küsige inimese käest, mis teda huvitab, kuulake teda, mis on tema eesmärgid, soovid, et kas ta tahab hiljem dividendide rohkem saada või ta pigem tahab siin firmas lihtsalt olla, et ta oleks omale saanud ühe võimaluse innovaatilises firmas. Et kõikest sellest nagu rääkige ja uurige. Näidake ära paketid, näidake kõige väiksemad, näidake kõige suuremad, näidake kõige populaarsemad. Ja näidake siis, millised võiksid olla siis need paketid, mis temale sobivad, et arutage need läbi. Kindlasti näidake ära arenguetapid, need kõik on kabinetis. Võitegi siis registreerida inimesele kabineti, et tal oleks hea ise lugeda uudiseid ja vaadata üle need arenguetapid, vaadata ka siis seda partnerluse poolt. Nii et kindlasti kõik need sammud, mida ma siin eeles lugesin, näidake inimesele ära ja andke võimalustel ise ka tutvuda siis oma kabinetis.
väga tore, kui teil oleks siis ka midagi sellist reklaammaterjali. Meil on väga mõnusad brosüürid, jälle saab soetada neid minu käest, Mihkel Liivakandi käest ja Eve ja Raivo Stenmani käest. Meil on ka visiitkaarte võimalik tellida, täiesti nimelisi Skyvelt Community logoga. Et kõik need võimalused on olemas ja tore, kui teil midagi sellist on, et te saaksite siis kui firma esindaja seda ka näidata või siis visiitkaarti jagada. Nüüd panen südamele veel selle, et järeltegevused peale kõnet on väga vajalikud, et kui te olete inimesega suhelda saanud juba ja ta on huvi üles näidanud, siis kindlasti suhelge temaga päris tihedalt edasi ja andke talle vajaliku informatsiooni ja kui ta on osalenud siis kas esitlusel või siis veebinaril või käinud teiega otse kohtumas, siis ärge laske tal maha jahtuda ja suhelge temaga kohe järgmisel päeval, sest statistika ütleb, et mida kiiremini te inimesega suhtlete, seda tõenäolisem on, et ta seda informatsiooni mäletab, ta on selle informatsiooni sees ja teda see informatsioon kõnetab ja ta on teie potentsiaalne uus partner suurema tõenäosusega. Nii et ärge siis laske oma klientidel maha jahtuda. Ja selleks, et teie ka maha ei jahtuks, on siis meil tehnoloogia tutvustus 24. augustil kell 7, et saate inimesi kutsuda esitlusele ja jagada informatsiooni. Ja dubleerimise koolitus jälle toimub meil 26. augustil kell 7 õhtul ja siis ma räägin jälle kõik need punktid lahti ja võite ka oma partnereid kutsuda seda kuulama, et neil oleks siis hea ülevaade ja mõte, kuidas siis sellest tegutsemist alustada ja mida siin üldse vaja teha oleks, et partner olla, et millele nagu tähelepanu pöörata. Et ma loodan, et teile meeldis see partneruse pool, saite häid mõtteaineid, et soovin teile mõnusat algavat reedet ja veel mõnusamat nädalavahetust. Ja loodan, et järgmisel korral olete te jälle minuga, aga siis juba koos oma sõpraga või uue potentsiaalse partneriga kuulamas siis seda informatsiooni. Mina tänan teid ja kohtumiseni 26. augustil.